Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency angkang jasemet pet Parku Pahar Forest Range keparlo Langkhang Forest Sub Beat lapen Angjokpani Police Station dokok aphi ta hong anat mate Nagaon District anat Karbi Anglong athengpi kanghu gari pajengtoi longlok ajok ajo lote emek anta jangdun thekte pusi kanghu athengpi keponver atovar adung kedo atum pen pherangke atum aphan birta nangpale. Lasonsi pherangke atum aphan birta kipipon ateng pen adim aklong an palesi kanghu athengpi abui adim along kethekdam long lapen camera pen harchi tame nepdam longlo. Harchi kenepdam long adim lake Angjokpani Police Station lapen Langkhang Forest Sub Beat adunghet kedo Nagaon District Biju Valley pu arong along lapen East Karbi Anglong a district a border arai. Jasemet hadak arat atum pen sitame Angjokpani Police Station dokok aphi ta thengpi panghu longret ke OC Profulla Pegu sitame ale cho-endun bom pusi akoi pi. Lasi lahai thengpi kanghu kekhang thipji aphan East Karbi Anglong SP Sanjeev Saikia lapen Parku Pahar Forest Range along ACF atum sitame kelang charidun vek nangji akenangsot theta. Lapen isi manghu meme lapen munthi dam meme alam ke Angjokpani OC Profulla Pegu ke thengpi kanghu asai ke ingkir thipji lapen thengpi panghu longle pudet aphi ta non apor ke abe klangroklo. Tangte ladak komatsi kechok kechokche adai do. Lapen Angjokpani Police Station along pen ke transfer angdeng tame bangso OC Profulla Pegu aphan nanglelo. Sita pi apotsi transfer kedam nangji aron dodet aphi ta pi apotsi damdedet. Ladak kedo pen pine ale kelong do-o apotsi transfer dam ingtungtedet ma puta matha dam meme chenam. Inut lapu, inut laben pu amatsi Karbi Anglong along kedo-an akhi ke ikbom virbom asonsi mandetlo. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Forest EM mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum kopisi matha ponji lapen ko-ansi bangso aputhak ardi pi ponji lake aporsi ethan po. নামটো কৈ দিয়ক। আব্দুৰ ৰহমান। আব্দুৰ ৰহমান। অ। এইটো জাগাটো কি? Biju Valley Colony. এইটো প্লেন ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰে নে কাৰ্বি আংলং? Plain district. Plain district পৰে ন? আমি এইটো যোনটো কাঠৰ পাইছিলে, এইটো কাঠৰটো কাৰ হয়? আপোনাৰ? কাঠৰটো কাৰ্বি আংলং মাল, এইবিলাক প্লেইনছত এইবিলাক মাল নাপায়। নহয়, এইটো কাঠৰ মালিকটো কোন? কাঠৰ মালিকটো মই নাজানো কোন। নাজানো ন? মই নাজানো। কাঠৰটো ক'ত পৰা আনিছে? এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাঠ হ'ব। অ, প্লেইনছততো এইবিলাক কাঠ নাপায়। তেনেহ'লে এইটো কাঠৰটো ইয়াত লৈ আনিবলৈ কাৰণে ইয়াতে পুলিচ ষ্টেচন আছে, আমাৰ ফৰেষ্ট অফিচ আছে, সিহঁতৰ আছে পৰা এনেকা ইয়াত লৈ কেনেকা আহিব পাৰিছে? সেইটো পুলিচৰ লগত মিলাই আনিছে সিহঁতে। কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ লগত মিলিব লাগিব। অ। নিমিলিলে কেনেকে আনিব? নিমিলিলে পুলিচে ধৰিব ৰাস্তাত। অ। থানাটো কি পৰে ইয়াত? থানাটো কাৰ্বি আংলঙতো লাংখাং থানা আছে, আমাৰতো চামগুৰি থানা পৰে। আংজকপানী। অ, আমাৰ প্লেইনছৰ চামগুৰি থানা পৰে। অ, আংজকপানীৰ থানাৰ OCৰ নাম জানে নেকি? নাম নাজানো মই। নাম নাজানে? নাম নাজানো। প্ৰফুল্ল পেগু নাম আছে ন? এই পুলিচৰ কাৰণে এক ট্ৰিপৰ কিমান দিব লাগে আছে? সেইটো মই নাজানো, সেইটো যোনে বেপাৰ কৰে সিয়ে জানিব। হয় নেকি? অ। ইয়াতে কাঠৰ এইটো পৰা নে আকৌ আছে নেকি কাঠৰ? অ, চলিয়ে থাকে, এইবিলাক চলিয়ে আছে। অ, সপ্তাহত কিমানটা গাড়ী যায়? সেইবিলাকো হিচাপ নাই, মন কৰা নাই মই। হয় নেকি? অ, গম পাইছোঁ, মোৰ ঘৰত তিনিআলিতে ওচৰতে ঘৰ গাড়ী আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, ৰাতি কেতিয়াবা টোপনি ভাঙি যায় কেতিয়াবা। News report, Karbi Anglong Live.